bata mara mollo jajeza Zozebanna gari goma ngota retezebanna Le gota retezebanna iso Bona jewari waga ole twaje maruma goma Kele bata mara mollo jajeza Le gota retezebanna iso Bona jewari waga ole twaje maruma goma Lavo sanora marijuana, llevo hanzaban Sona rijaya moloto mayamba baga makaiya twese taba Lavo sanora marijuana, llevo hanzaban Sona rijaya moloto mayamba baga makaiya twese taba Libidiyere tazirena Yona ibidiyera goya urane gadrazo Ibidiyere tazirena Yona ibidiyera goya urane gadrazo Levata mara mollo jajeza kitiga maragabe kizotebanna gari goma ngota retezebanna Le gota retezebanna iso Bona njewari waga ole twaje maruma goma Yere bata mara mollo jajeza Kizotebanna gari goma ngota retezebanna Le gota retezebanna iso Bona njewari waga ole twaje maruma goma Lavo sanora marijuana, llevo hanzabanna Bona njaya ngoloto mayamba baga makaiya twese taba Lavo sanora marijuana, llevo hanzabanna Bona njaya ngoloto mayamba baga makaiya twese taba Ibidiyere tazirena Yona ibidiyera goya urane gadrazo Kile bata mala mollo jajeza kitiga malakabe kutse banna gari kwa mankgotla le tetse banna ona kwa duoga ole twaje maleta kwa mabonda de bujalo wa thabatsa pontsen le betse tete thempa ke gotse ka diba ke mohlompile jalo ka pontsi jele ga tola botho bathong la bosano la maringwana ke mo khantsa banna disang ho lota manyama ba ka makaya setse saba mothetho bana ba basotho le jale banna le fifile le tsatsi lena ha esa le yona kwa ya o sawa maele ke male papulelo tsa khothatso metla e fetile le bote godiswa ile tse ba godisi bo tudutsebe le ha ba dietsa dikena di tswa tsebe ha di utlwe ke kwa ba hloka hlompho ke tsinya fola khale sotho mmuso le ba busi ba eta tsere bohle le kwapanya maboko thuto e be hlompho mtshapedi ba tsa e kwata tsalo ya khina e tsotsa tsa pele mabita wa mafike tseneng ha e futsa kwa bogena ka botsi tsilele wa bothube ke le apara phate talenta ha e kwekwekwe ila ke molaetsa ke ha sa ntsumela maikutlo matheko ke molaetsa wa malapa masea o tullo ha malapa ba gwetsana ba hole ba tseba go ba tla phela metseng ya meditšhaba ke kgweletsa khitla meswa e khwasha le phirima le tshaba ntwa bohlatswa e kgogo ya ditshepe gana ga dipokotetse matla ka kgetsing diphopho madiata e bidietsana la kgotso e mokeka ke ya mabele ha ena nnete ya lometsa borikgwe mathela mathekwa ke phathane diala ke pheile kgobe le bokokolo la pege ha e fetana sa geng e tlhokotse bokokgo ke ntate kgole kgotha moedi lehloya wa hamonyake ba tlankwano ba kokotaba le kgakala le babulli ka fole tsatsi ke lona phaladi ya re batla tsa setebele ya kgallete mo fela se ka katlelo feradi ka le ya magotla o binnelo fa le tlamea le je difogo thaba ya lona kwelo tsonde bophelo bo thata ebile a bohlolo bo tshwana le bokgeleke a sepapadi ya banana le bashanyana le fesisisi ka thaba ka mokokotlogo ke lesedi kgalo leswae bophelo bo mmenaganya menagano ke kgokoela tshebetso ka dipoto mane ke fufulelwa le leya e seka ke hapa dikgomo ke kgutla ke dikele nageng ha o le jalo ga o nagam dikiridi ya bapalami molapu batase kalli dumela ntote monyama abuti ya ngwanana le bashanyana ntate sekgalo motshosi wa mme mma monyake mmusi wa dikgomo le batho phoko sa pina a khita madumedisa kgotlo
kgadieke re tisa mophato e kgadile banna e mothipologo mobung wa mofubedu e kgabile ka diremo banna ke sua o fa le monabo motlhekwa leneo ke thela maete go ntšea bontatua ke kulo e ditse molomong wa sethunya ge nyepepetwa e be tšhabadi ya tlona makene kgweng ke kakatetse phakabela mothunya se segolo molomong wa phakabela mosuodikobola se se tshomakgethela ke fitwa sa seodi mositso wa ntwa phentakwa ka pulane bataladisa go batola thota se fetole legalola ke phoka le lebe ngwana mosadi e motshwana ke motsho ke hlwebile sa pine ya bontate ke jwale ka fuba sa kgele ke ka tibogolo ke sa bathiteke bogale ba betsatsedi gago ke bone go thata podi kgasa ka mangwele a bisa kgonya tse kgolotoang mona le mekgalanjwa ke batathaka e kgwadi ka hua ke hwelehetsa ka nyako sa lehodimo fatshe la taboa mangope ke lata ke kwetse moya ke heme nka baka setlo sa gola kokwa magwele a ka phama ba mafubedi ke batsa tlola mekwallo mesela tšhela melomong go badisa wa itsa tlhona makgabala phutsa ka masimong se ne sa pula wena se ntlafatsa ditšhaba phamisa matsogo ba namolele goba ke kgeletsile ditšhaba matswalo masana a latola dingaka ba tshwana ko ba latola mathuela ke kgeke kgokonya sebobotšeaka le thabo dimo le hwangka hlathele ke kete ya ntwa le sabasabeng le ge maga a phopoma mefilibiti ka ditshela magalo tatai monna mpalle mmala e mekae ya meopodi ga o e fumane maleka a makae ga o lotomanya le thatamo goba go yona mmala wa nala o le ka ntse le wa ntwa ke tloa sefateng kwana theko dithala ka matšhaketsi ya ntwa sebakeng go le gobe makwala ntwa e kgotsa ka nolodi taba ke opondiela tse pheši ya pelo e di bona ka pono bosasedi le moseola ke mmala wa metsi a ke bona gale bosese bopona letso sedi la mophato nako e nngwe o ka nagana ke bona kganthe ke mane aeso ke ka kena fela le ke kebelang ke gopoa ga monyake tsatsi le tlhaba ka mahlasedi ke le batamala mollo kgabo kgalaga dimela difotlhaileng tswa mokgonotho ke sasanka ka magongwe bobelegetsing mohaka jaanong madito ka mmala lekgwaba o feta o kgotsa botho ba ditlhoko maboloka o latletse matlho sekgadiete moeletsi ke pontšho mogolwane petsana tlhodileng di lekane mobu wa taung ke hete mola methati ka phaephelo mo ditlhaphatsokotsi ke tsikitsano toloko ga e kgaoile mmubu mongaela le gage pege a eletsa ka molodi mogono thulwa ke bothata ke tsakasela mmele ke kgotsa tantse bašana ba gamonyake ba e gate ba e kgalela mabatha ke maikutlo a madi ke tshwana le egote moganang kgalemeleleng jata ga o e sebe ke feta ka tsela ya badiang bogola goba bogolo ba magakana mokgona fokotselela thitielo gamonyake ke ga eso ke tlakeana o selele mantsibua nkgoganyetse melatsi kwatesego ga eso nkgupetse tsokotsi medietse mphofa ke dikeletsi fela ke so ka bona ba thabantwa bohlaswa le ebule ya mankanatheko bašana ba eso ke feta Adagalanze tasepatenga jejana Nanere kabole menyaka uchawasayes Adagalanze tasepatenga jejana Nanere kabole menyaka uchawasayes Etosi baswa babatu Na bakopanitse teroya Akina mulatuna Akata kabute baka Piraka bakukanitsa kabole Etosi baswa babatu Na bakopanitse teroya Akina mulatuna Akata kabute baka Piraka bakukanitsa kabole Yenele tabo Kana Ajesi bale sabantwa Babejanele tabu Yenele tabo Kana O bajesi bamino wapa Babejanele tabu Adagalanze tasepatenga jejana Nanere kabole menyaka uchawasayes Adagalanze tasepatenga jejana Nanere kabole menyaka uchawasayes Etosi baswa babatu Na bakopanitse teroya Akina mulatuna Ikata kabute baka Piraka bakukanitsa kabole
etosi ba tswa ba batho nna ba kopa metsepelo ya ka ha ke na molato na ke tlatsa ka botle ba ka pelo ka ba go gametsa ka bone ene le tabo kana ye ba tsetsi ba le tsa bantwa ba re ke meleta ene le tabo kana ye ba tsetsi ba mino wa pa ba re ke meleta hale akala ntshwetsa sefateng ha ke kena taudi dina le dinnete jwale ne le thabo le menyaka ba laka letsi ba kgopaletse pelo ya ka ene ha ke na molato ba itlhatswa ka botle ba ka pelo ya ka ba e kgokaletsa ka bobe fela ga e swela ba le thabo ka nna batsheetsi ba mmino wa ka ba re ke emele taudi e se ke be a hlolwa ke bone legato tswa go lona ba hamonyake ka lenkga phoso nampa wane bashimaneng ba tieo ga bomme mmantlhage mojala ba o hlaba modidietsane ba re pele ya pele le tebele ke le riba motlhatlha tau makgolela kgatala thotolo a se tlholeo thagasi semaka ga itswa le neelwa thollo motlolo ga o toname ga o kgotse o tshwara ka mathe ditho dipepenene moleketsa moselele o tshwarela letlege maoto ke tshwafetsa a dibethe ke letsabe ya o bothata o lebegeng kwajatanya dihaga tage ya poe kwetetse dinaka odimo go ikate bokogane kwakwe hupile mahlo ke tsiketsi sa hlwahlwa ke etsa ke fapanya dikwatanonto gwana dilobile taola meloding di re pheši ya esedi dikgetsa phokwana ke sepheatatello mogoping wa bašanyana kgaboruburu e lla botlaila e ba nagantsa mepoto e letsa ntlhatsinyane ene kgaletsi diboko di unya sefing ga e ka tshwanela mona ke tlo e tlatsela le melemele ke nowa e tlokile maoto tshobotsi ke tsa motho ke ntate talenta adimateane wa hamonyake ke nkile ya ka ke o sietse ya gago nyofela o ba o itemoa go dikgea o mahala o setse o le ya tama thabatshea ke kgweletsa letlama ke lata ntwa ke kabanya tshepe le matwe kanata go lla molala folkeno e kgaola tshepe letlaka konopolla thipa ntshukgoba kwa molomo pheo dikoromo le a le kabalage le yanswetsa nna mmale o šole mona ntšwetsitseo ga ganka dumela go gatelelwa ke bašana ba bang go so le go nna o bona ke nonyane e retitsa ntwa ke apege le ririmela tatalanyathe maele mhwetlele gašea go ya lata magumo maboloka le masiteditse dibotase motho yo motsho mo dibedi tlhage se gantse ke kwa motla letsholo ke ntate ba lese ya mogale ke tswa setopong ga puma di a le bonane thato go ikatea itlhabela ditšefola kgotlong ba kwa leteba ke a tlala setlhaba a e wetlile le tšago ya tšhagoletsa o namela seatla ga e le matsonyi boima e kaka a sekwa-sekwa ka dikgwešha ga ka digepola mao ka ketikwe kgathatemapeo ke latetse a jane a kena matshediso o thoba makeba ke gitla kgoa matlokwanela methapo e sa le ba ka katlela leqeba maoba goduletla ga mogale kwana le dibakile ba le pepisitse mekgosi kwang a ke lefa ka maikutwa ke ge leshoto atafala go kgathalle medumo lešata le tlola sekgwa le wetsetsebentse kwang a letantsetsa magomosha tlanyana sa gantsho sa ditshwedi melele makobetadikalana the go tla le gothile jwane le sa tlela mmele tšhelang diphala go konitse ya gabaka sa ka thepumfa go kwentse malogo tshusitswe ko thotomapike bouletseng ditsamephatwa e šele mephatwa e ka tšhaetsa gesela e tutwa ntentse kiwa ka loka e matlokontloa kgele ke a diseletsena ke a tseba bedi mpatla ka matsohong ke namela lekala thupa ke tlo lepotlaka ya mmanei dintho se di sekile mesiko gogo e paletse dibini a kgannga le a nyela moya ke tlo theola a fela le ka foma gore taung ke a gaeswa ke a e kadingwa nyoga ga le fetile le bagolwa ka mmagweleng ga ke tseng sematlana ke tla omela kete ke sa le ba boteanong ba ditsela pakeng tsa magaka le gogoba ke lo bona moleko o moreting go maegisa ka malatlaya ke nkuke ko fitlhele bone le tshaba moya la mapolateng matsheng kwana le laetlaka ka dikganyapa thakaneng kwana ga letimatsomo di a gutsa tsokotsane setifeditse legale gotlong kgole di apagalanngano jwale kena ya halalela ditlanka o metsi a le tsebe malepaleng e fotse ga monyake ke sa o botsa wa mmalei ke na le mogapalela ga di wa potswa e tshwatlogane sa kepa e ka segua wa e seka ke batla o ikgeseletse le pirisetlabeng kua ba ge ka kgitla pele ikalela e gola tlhoa molemong wa go e kgone o sika le balolone ke sena taba la ya gagamalla tsela supa e mena e tapalletse phetong lena ke eme le bašana ba eso ba sa leng bantemosa gore ke itekole ditshwetswa ke diabelwa ke ba ke teang le nna he ntatsa baka di nnanatha tsa mofutu wa kobaka
e le kwa kiamba ha mohale le tshwere dithunya ha e ka ba o tsebe bana ntse ba re kena menong ke bo ga di sene meriri ha e yo majagamane a peuduma mahata yang le boya ba e so go mo a di bothipuleng shwalane ka re tshwara tsa boya sa kentele e gogophanya magojana le e bole ya tura ha e se ka se kwe ke tlotla golo ma go moja ba gale ba ntwa ba re duma sa trompeta tsa le godimo go gale ba ntsela ka bosusuleletsa batho pele kwa kwentsa di ga botela menyaka mo pokala madi le hwehla ntake ke o jwetsa ka metla ngwane sopoloko gore ka gitla ke ya makueng le bashana ba e sugusupisana ka tla tsela ho yena ke kaka ya poho ke makwaronko ke nkane ya poho ke itshemme seloteng ke emetwa e mengwa po dipatlego e le sa o jagella boima ba motho le thoto ya hae e kgotsi ya tadi ya tapane ga e batse megagane e batlatse meja ke supa dikaka banna ba talentate seng bana bo nkutlweng le nna ke tseba mahlapa ke bua ka laere tse mona tse reng ga di hlabile bethena di ipata ka mahlong le ha ke le mosa ke sekgopo empa pineng mona teng mohauhauo ke ntho e boima ke bokete ke boima bo fetang le ba ga ke tšheka ka tete ke ka tota mabalane ke namme ke robile dipitsi mongwe le mahanta mo a hlotse mona a re a itekela ke ha fafoa dikgopo gonne ge ga di lla tjena ke bela modern house artist feeling the beat ke le pagantse bokene le sound ke bapadisa monagano motloko ko monate wa mathemalodi wa o thabisa ditšhaba maqheku a thabele masea lapeng mahipi le mapantsolo a thabole mmoke a o tia mabalane ke dibentela sebaka thupa e teng ya le a gabiki kampalo o kantatwa sebolelo le mmantwa wa eso Bona Maria galana gazetona enyeso Wanna jana mago tamutote iseso saje mondate Bona Maria galana gazetona enyeso Wanna jana mago tamutote iseso saje mondate Ajere ipelele ngagozo Ngagozo sechaba sabasoma Lisijebela pera mata Lisijebela pera mata Chaba sesena mweto se Ajere ipelele ngagozo Ngagozo sechaba sabasoma Lisijebela pera mata Lisijebela pera mata Chaba sesena mweto se Ikenyelerize bugopo Ikenyelerize bugopo tero Eade sijele fubana na gozo Ikenyelerize bugopo Ikenyelerize bugopo tero Eade sijele fubana na gozo Age ndaba busimu mugogo mwagota lona Abone sechaba siatimela Awe ndaba kuzimu mugogo mwagota loma Abone sechaba siatimela Anese kayana Kazekale mawata Kaya nesiwale Kagari janda zena zosi Anese kayana Ona kaya nesiwale Kagari janda zena zosi Yo amalume na enyeso gosoyate Anna jana mago tamutote iseso saje mondate Yo amalume na enyeso gosoyate Anna jana mago tamutote iseso saje mondate Bolandi ka diba ke tota mogena ja re rapella o thata matholo le betsa le leketse selo mo mogogong wa go tla le poko mo khatshane mabotho ke mapoti ele thogong ho thaba bosibu go ba ke bona Maria khalana ka setlo na enye so di jana mago njanyana tsa setsini hanta se sosa ke bontate
ke mokgona ntseng ke re le iphelela ka kgotsa tšhaba santate amogela mošwešwe nnete o e lwanetse naga o nagetse la gatšeketša ka kotontweng tsa mogabe ke a fakane tsa mabubu dikgopa pisi amogena thuteng ye tshehla kwa thola ya ikgopa ya kgelekgetheya ya šwela boloma o setse le bitso thabuge mošwešwe wa ntale ba tama o tshela mohokage itshela gamolala ka letsogo a ge senkwana le mohokage bahlabane ba itela ba itete ka difuba ene ha ile se ka ena ka be re le mawatla ka be re se bagale ka ga dikanta tsena tsohle mahlanola thabelana kgebetswa ke le habea ha di tumelane mebala ke tsa lepoko ntweng ha di a hlolwa di itshelle lefatantwa le pelo e mala le lebale tsa kgotso mošwešwe ke mohale ya tsokotsane tsa ntwa diatleng tšeketšane le ipetsa ka molodi o robetse kgogong ya kgotla la bahale bophelo bo itlamelela ka tshenate makgetlo a menaganyapadišo letsia la bogago ntlokgolo ya nkgonoma mohato ke tsotsa tsia la bogago ga basotho ntate mohato ke ditua taung ya mofumagadi mmantshase mehatong ya tau ya kgalase mogena moeketsi sesosolongholo se kena se thala se a ba bathophego tsiketsing ya tlokotsi lesotho ke tsotsa ga masedi tlatla matšholo motšhabisi wa letsatsi o tseba kagogano ya kganya le lefifi di a goa maleka di tiene le moedi ke di goletse go mmupi be thagollo potswa e thata ine tsa dihwai batho ba yang ba diletseo mobu o hlwekile masimong Jama ka wena na le adituba tale fasiri re tuka madade re madade ngena le wena sela ya ne te tona ka le wena la botelo mogadua jama ka wena na le adituba tale fasiri re tuka madade ngena le wena sela ya ne te tona ka le wena la botelo egatela egatelo ya kala ka metsi a sidi ba disiko kopanya telo le maikutonna na ka wena ja ja ikela egatela egatelo ya kala ka metsi a sidi ba disiko kopanya telo le maikutonna na ka wena ja ja ikela Ayana madadiwe na tenta jena tole na jitore telerato de peronya odali Ayana madadiwe na tenta jena tole na jitore telerato de peronya omanesu Uimore tolele obabulotana yere wena Uimore tolele obabulotana yere wena Uimore tolele obabulotana yere wena Mogadua jama ka wena Nale aditubotare fasiri tukuta madade yere madade ngena le wena Sela ya ne te tona ka le wena la botelo Mogadua jama ka wena Nale aditubotare fasiri re tukuta madade yere madade ngena le wena Sela ya ne te tona ka le wena la botelo ke ratile ngwananyana kwana tebeleng tholana ke mo ratile le ngwana na tswele le eme o methaka o no soka go e ba le ya mong a le ka le go ka iketa dumela thopi ya tebeleng semomotela ke ithaba ka wena o jwalo ka kgatle mmala wa pikoko matshwakoswa ka tlokolosi ya ko sheba ke a bobothea tsebe matheba le ya hlathe makgetlo a imela ke buile botle go moratiwa thaka a di kgathale go swata ka legato le jege tsotlhe le kgatholola pelo le jege boiketlo Nana, you are the land of my life. My love for you is deep and everlasting. You are the reason behind my happiness. I will always love you. Mogatua ka ke thaba ha meswa e sa dina tsepa ka nthabo le swa le lekanya mongobo
la ka le wena le tlome botšha le tsofale a se la gale ko tlola sephaka ko samele ke tshepe mosamo tla o kudisa molala ga bommepo ba bontsha dibaba la sa tla mo kebelo sonta ke bona o nka diaparo o ya kerekeng mesebetsi le mekgatlong wa fella o reka bokamoso ke ikwatla sefuba taemane ga e tholo gabedi ke ifupege ka seatla ke dula ke ša dimadiatleng thatoa tsia ka go yena ke fumane tsotlhe tse tlhokeng legato le ke ge mamello kgodiso ya tlote ya masea itlhaba ka mmea legato mmabana nna mogatua wa ka seila tsatsi ga mo fete ka letlhempa le botumatshomo gana ngata le setshwantsho re tlo etsa papiso ka metlha le matsatsi ke dula ke gapela modimo a re tlholela go ba bolotsana re dula re tshepile ena goba legato a se magadihadi kapa tšhunkama e reng e tapabe motho wa e latlha legato ke tota matlhong a mmupi le kgobolwa ka lethabo le lesetsa ka semae le kgafetsa mo legato le leng teng kodi a seo re tataisana ka tlhokwana la bophelo gona ke molodi wa phamo sedianta monna ba tshwara ka mate ga ka diotla wa shae mpontshe mpudi ya lona ke bone ka dikadime ke tswe ke mathele ga e ba le ge ke ena wa gaeso ke re kga maboroka ke sa emele ke lastane sego bogale ba gae bo sa tsophatsalatswa ke matlanya digae kotlo mmona maoba mpudi itotobatsa ka lekwetena yeng mesara ke pheta gobane ke sa kgotsofala bašana baeso ba tlodisana ka lebubitseng la mapepele a pitang ba epane ka boja dithetso go bona e le gore ba ka e buisa mona ba eletswa ba dietse motho a tsepe o tlotse komello a bogašane seikokotelo sa teng ke makothodi a matlhonono a theowang modimo sepheo le mogego e le o atolola katlego le a baka ba ega ka bommatlhakedi ke tokelo ya bona ntšaga di sena pepeletsane ke mekatapapa nna ga ke di bui di ka ntshwagelela batho goba le tseba gantle gore se tlotsweng ke motho ke letlhogo ge la ka letsane katlego lefu le soto le tshwana le togonkgokgotso ya banna le kgala ka opanya wantsi le ga e ba gotwe ke nnete ke se tlodileng ka ga ditšhentšhe maikutlo a nne a temo kyoka ke ba le soto pelong nyaka matsidiso go nna ka motloi toro ke ididitsameile o budwa ka lemekela dituputoba ka ntse e kgwenya faseng le gata o tlolola letsogo ja o lokolola mogalatso batho ba thetsitswe ke ga o feta o ibodile ntona tshwana ba tlhokomela le ikigo boteng ba papama le bosiko o tshwana fela ba taditsekisana nomogo ba padise sentle ga se ka sa thola intša ga o fapana le gore papadi itšhentšha ka lebale mmetšha o kampa ba hot dirisefeng mona ke na le setegae ka ga se tlhwatlhwa golona ke nna wa johan ke imisetse ka 10 minetse bomene o temetše o botseka ka nkane mothantaso o se makantse ke mašhelešhele a ipitsang dira go nna ka šekolena o tsebe a tlapoloile ke itsepile tole ga ka ba tlapa matsogong ke semole seng kampa ka moneelela bako sa menwaneng go wa bosupa ke mogatile tobong ke makatswa ke gata lefelele sekae ka potsoloko e latlhile bubu betsang ka tlamo ena ga ke fupa go lla ke atega ke baga ka maikutlo ba felelwa ke bokapi ba ntseng ba ge ga se bome ke itse setafo madingalong motlolo ke seboko pelothongwe ya dikhutsana tse golang di tlogetse mofudu wa legato wa keto tse ntseng ka gitla selekane gaogao wa sa ba tsepua ke motlhankene ke kara go bona gore thimpia e le ya papodiri ga ena maatla bosibo boesa tapole e entse dimoko tsepe di tšogile mana ka motšhogo wa kepi ke manyebekolola dikebo ka matlhopo ba nyatsang ke ba jelela go ebeleng ke sa tsotelele le tlhatlha se ba itsetaileng ka sona ke theoa maboroka ke nkgašite ke tletse thelelo go tsenna digasapho ke tsaka ke tlameile o gapa ka nkatana le ga ke ntse ke bona gore hentlelanyegetsa ga e ka diba di a kgwetla ke ga ke ntse ke re ditlaunwa ya taya matakwane ke gopola di ditaile le bogatage ka leletsegego ka ditšapage tsaya go le monate ba bangba be ba itebale gore ba ntse ba gokatsanwaka tsa kgaitsedi tsa bona ge ikana ge re sejanta senyolosa magaleng ge re taunke gabo gona kgotswe moga lesuku a se gamela ya go gaua ke namane ga ga dikantampagane ile aka ya ipeya go sa phela mathiba ka mpokwete ya gutla ya nsitsa ka sole le lenyane mmampha ka mopakadine le thiakese ka ga segwa ke re peipi ga e ba mopakadi le mojela le mpodikokong ke agela lejwe fela ga se gampe mmeke le nna ke ntse ke yago ka makeba ke re ke ba le kitsa le gana dikgwago pakeng tsa kokwane le direkane ke supa ga mmanyamane ditšotšeleng
mo ke thungkuwe maikutlo ke bašana ba mo ke tswang ke itse le ga ba ka ba boduda makamaka kgaitsedi ya ntebelenteng ke be ka thola goba ka ga ditšhentše ga ke a batwa ke kapadiketsokela e tloale kwa nkile keto e ge ga e ba ke diipie e tla swa mona e tleketse sebakantwa maputuda le jale mošaneno wa eso o diphetile dikano gona ba tega mabja ka tsa pele a kena a ipata mobung pontsheng ya digatšha ba di shebile nonnepile direne le kikitletse ka mekopo ya batho betela pole jeletse di balone o duma dithota moganyetsi wa polelo ke batla kgome matlakana a tswea mo mathele bopolopo wa mogokodimo ga wa tibidi monna ke itse o komele kgopo e ka ge di tla palangwa futothago e o šintšhile lebitso o ga difešene mmokeng wa mawelana ke itse šodu ga lelela o se ka ba kgetha megethetho e selonyelela seagi fela o le palame le ketsegebe kgankosi o ge ke itse o gobe goguni di tseelane matlasekgweng ga e le mmampheng yena a nyolle kodumo bomma bona ba utlwela gongoge ka legi ya go banayeng pitsi ga e na diamogena bafa ba le teng ngwana mmatlwamela mmagwele ga ge beng le mamello ge mo mamele modimo a sa ge boloketse yena a buti a kgašane o ba motho ga e le famous setšhaba di a mošwela ke itse ga a tshwara papama o ile casing ya ntwa tsa Bopene zole satane Zara waka bogopa Uzo wale sole leleng ki uzuwa wale leng Bopene zole satane Zara waka bogopa Uzo wale sole leleng ki uzuwa wale leng Aleza tamana disala Bana wowiye fazile Narete zindija zako Uja mihweng Lezereleza zile yaka Lezerwange morena Aleza tamana disala Bana wowiye fazile Narete zindija zako Uja mihweng Lezereleza zile yaka Lezerwange morena Sera etatana Ezama wangani nete haile aleshano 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 Bopene zore satane ojwele disara waka bogopa Ujwa wale sole lengi uzuwa wale lengi Bopene zore satane Zara waka bogopa Ujwa wale sole lengi uzuwa wale lengi Sela etate Ezama wangani nete haile aleshano Gimilwa o sepha Ha se le kgale ke maobanyana Hane ke manegwe di Facebook Ka le fula moetwelele ke sa thola le ntse ke moeletsa Ke re monna ntshala morao mola mo ke leng teng ha ke bone hantle batho bana ba pele ha ba ntse ba tlo go bolaya ka morao o teng se se nna se re modise mmakgongwana ngwana moholwane molifi ditsolla di go botsa ja thuso moena wa botse pum za buta za ipheta ka disala wa ntshime ka bogopa le nna ke le kena ne ke a khashule magaba ke tlamebe ke shwele di direne ke ne ke sabele ke mashwala wa ntate mona ati ya le tsosi tsa makhuku mona mo re leng teng hona le ntwe ke sa e boneng hantle bashana ba eso hale ba tla go botsa o ntshwasa e reng ke le khatsetse se mashwala le teng monna wa sekgetheng bo habo motho bothata o itse ha eso ke ha bo ke ke thutwa se ke bela ke ba le khale ha o bone CD tsa
rona ke ditseba bile ga jaane gobe na mang o itse mang gare empa gaebe o e entse paduo gobe nna le wena difounu re a supa go sone go wena o bona goba nna monyako ona wa eso taba eno wa e tseba jago ya mabona e lanthusa pono moelelo tloa mona dikwata le apoga bašanyana ke utlwile merego e mengata bophethagatsi ke bothata a se o gata ke tsotsa ka masedi bogolo bo fetang kgutisiso ya motho meswa e tswala meswana mojadi o letile kotulo merego ke tubu bophethagatsi bo a fokola le senene le dipela ka toloso phetholwa ke kotulo nala e didietsa matopatopo medupi madianya meoko ditsela e masola a dinoa ke neeletse kgakala ka lekgwaba ditswale di hole mokaikai ragolo ga thota thupa e ka komwelwa le ga e le thote phuthiatsana thola ga e komwelwe ke tlhakotsisa thota e dimadisa ke kwa tadi ya balea dimo konokolo tse thipa meriki ithenge thabaka gotlhe le ngwetse magaga ka madi histori ya madimo ke hetlemela gašea lela ke la hamonyake a le tlhwangwa le meolwana le ritsa le repitsa kwa tadi tlhabantwa botlhaswa di hanne mona ke re re kabanya maleme le tshepe tsa magoa a jane tsa nlokwadisa bofokodi tsa katelela ka gore le nna kwa lokola jota ka gona ke tame ya go fetolwa sešhabo ditlhoyane tsa semeja dikgenetse tlhankana e swala merifi tsa uma ditshaba phefo mo dibedi ga le dibopha le difoga le lela go kgomaletse mano a mekoti mokgona gangata tšepa tsa bona metsi diana jageteng mosementeng dinganta ka kanthana o lwa setlhago tse dikwekwe di sala gae tse metshwatshwe diatla di tlhaba ka mogoto wa pela tlhweng ya bona e tsumelwa nageng se nkile nkane ga le le teng pela ka matlho a mane kgwesa ba mathele ke nyofantwa le itse gantswa le sekwa go nna le ka itela le matha jale dikwata le paletswe ke a le tseba le basadi ba nna le ga le topotse kena le topoletse go etswa ditshila fo se monna kwana mo ke tswang šano le botsiwa go etseletswa masolena se nna itseng a boti ya bona eno a dithule ka tlho šale se tsa go tlhala tsa thetsana digopi dile moa mona dikepile marikgwe kgwele ba kgotsa boima ba makasejwang topo diotile gakale ke le kgodi ke le tsakatsaka ke le zingathangwana ntlogolo masibu a go alellana jwalane ya ntshwaga ke le tseleng ke eta ke kene ga le letleletlheku le mosalenang le mogau ka lekaya la lamphomosetsa ka nkgonkgong ya batlhabani ka tswala ka ntle ka no ke ganelela sekalenong ile ba ga go tsa banna ba ga matlhetlhe bo disempo e mona wa motaung mosia ke gatledi ya ntho fela ba ka ga e bona mošhanyana toa mokwena ke ngwana o ganelela sekalenong kegelelong le yena ke monna le ka dipa wa itsiraga e ke ba jwetse ke setlhatla sebe setlhatla motlholo tlhatla se mona sa go bona ke moše setuka fela se sa tše setlhatla matekwane tlhatla se mona sa bo maponyane bašanyana ga le tsebole boa le mawatla lona le sa fue bophelo kopanyang diatla le etsetapedi go modimo letlele tse dintitshiu go ba ga ba binne tšena letlosi ga ona ngwana a ka ba bina a ka tswabene wa go bua phatla ba qetelela ka go sitwa o bua go ba isisitse sefateng banana le bašanyana ba ba qetelele ka go anya ba anye masukutlo ntshutshukutla go qetele ke se mogantate mmale yo headquarters ya bogaši ya go tsukutla dieme go fata sa motlhwa go fata se ka godimo se seng ga segolo ke mang le mang segolo a ke makgatoliki majaka tumelo le bona ga ba segolo fela ba segola ka sonta sa makala bana ba ntseng ba re ba emetse tsatsi la dikgang le yatla bona ba tlatla ba dina ja ipotsana wena tsatsi le o tla bo le jwang ke gate kwa galane matlhaba ga diale ga le gutla le melaka le ya fudia ke a tlhaba ke gotlholotse ka tiba ke batla go moja santse wa se mpone matlhong le siba ga duba itseng wa ka golokwa monna ntshetse ka le hetla ke sekebe ka wela ke bina ka thata kena ke koswa ka le tshabantwa botlhaswa mmasete gape yana le swasiwa mmalei a gante yana thutwa ka ngolona batšhana ba tau monna ga ke na le wena gelekane ka pina ke selo ke sa tswateng go ba le segotse a tang go be ngwana mogolone wa ka letsa pharaobetse kgašhane a tlame thuto a thara tare se ba ponye ba kgwašana e kganna o e tlabanya o be fogile ditsebele ba pontseng ga ke dijalapeng ke humana kgaitsedi ya malome meikere go humame ka mangwele ka pela thapelo tse sa feleng ke le ka ngala ka tsamaka le ba kgwading lapeng ga bokgašhane jalo ka kere wa gotse wa epane se ditšamele digatsa ka dintšhebile megatlo ke emele sedibaga se se tla se thole ngwana mma bofana ke ukua ba go saike mola kgwašhane o ge ba tla go tshela kotwa ditšama ba gona o ya lempong gang o jwetse se sane le lekwata mosang ba bollang ba tshwelela madegalong la magakong ka lefuli ya dikwatiteng ke be ka teela sekgoba sa lefusentshwe la mahetla ke rutse lefiki ya legolo kwa epane taong ke mametse mogogo e ka nkena le ka nkena ke ukwa lenyetse ka la paratšhabeng lentswe legolo tshwalo la sa ka nga kutwa ka bobe taung ke emele tau ke senta bona ke swatsa ka lengwala kgaitsedi ya tege ka sepete fa tshwara ngwana ka nkaka botsho ba digomo monna wa bogogong sedianta ke thobile ka ngwale gogong ya ntshegelega ka porane tsa lefugo ye mporae ga se gale ga ka kudibanena e batlia e ntswela ga se ka thaba mmakoko bana wa mo ipone ka bele kgala ke e tletile ke
titima ke matasi dianta ke kgataditswe ke bašhanyana bana monna ga ka batope ba tla ba matha ke batla ba sekebe ba tshela ngwepelela thaba ra tshwana ga e ba ga ka teoretetse matse bona ke tla bona ka yona le monsene le ga e ba go thwe ke tlabeile ka lefudi ya dituatio so ka ka ithwa kang ka lona nnentla wa pudi ya kobantsha phela Majana wa yeso Mauri ya padi ya maeba Ungwa mazwana na jeza Na zibodi zire Zibone le ganara Ghezene Majana wa yeso Mauri ya padi ya maeba Ungwa mazwana na jeza Na zibodi zire Zibone le ganara Ghezene Adimamba jana ba yeso Mauri apati ya maeba Uwa matwana na jeza Na zibodi zire Zibone le ganara Gezenera Hea gishabire tamon la mari Logaye Wabuti khosire ugaye Jinse kire watana Hea gishabire tamon la mari Logaye Wabujire khosire ugaye Jinse kire watana Idamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatuma pero Ketwenera pere Idamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatuma pero Ketwenera pere Idamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatuma pero Ketwenera pere Idamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatuma pero Ketwenera pere Idamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatuma pero Ketwenera pere Idamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatuma pero Ketwenera pere Idamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatuma pero Ketwenera pere Maupadi ya tabe zanga mawumone sabe haka jota Kisafo twenera pere loja Kibona watu diguda dewa di fetu ziri chokole Teji sisi feti jena ko wane mainya wana mpe Yele se hahabi gaga se kwa Sepere mpe a se twaile Nwa kampo mosa sora pera hailo me hadi tabeng Watu wana lo kheroso ajen jote nyanyana Hajere wake kibone kawa shana Bae so hawa yekwa wa kheroso ajemo porofeta Apu rapere sinan nese fapano kama yetenji Kili silo lena sebari ya utwa hande mona jeba ereza jere maria jemo sari haka peru hoja watoka nawa jebo peide kachanza samudim Direkto bore pari mere tola mamena udimu di kujetane mautungo Ona enesi visa ubidiele za ukenola taudi haka Jere bashanyana mona le patane hacha veri jile haela haka Ngai roka le matiko hai kodi lenyu Ishebe mante mwale su Tutere jen sabo lebe ne maboloka hare sabone leto Letebe mapadi se uwe kaki Jaha tokoro ziba padi sare wane Kemo kwa kotera wa hare kabubunze Uwantena tukwa kawena haji tele jahudana Wakwa se kaka kata safo vokale karamata Kankawe haripete meno masikera Pamo boso masiti avotele mekhanya Kwene sapa inyolo sa maribo wa muliberi sa zinde na jekhinde Ofeta maoba esele fuda wana masamerang Obapa zekalona di feisi bukunje khawese je toga yene nyesaka network ya keisa tenele maboroka jisupale akabitira thaba sefera maeba kakenza ayo na ota otolla se phaka jihurire ke mokana haje so bua kana papa mao ka ya kapole a kwata se phake ngaka ro kera hoeta moshaneno wa soje shoka ena na kampaka thotodi tlangwa mari a gotha ka re se bai ntso a ke re mona ha wa senyehelo
gatlhegetswe le kgomoša o gaoetswe ke selepe sa go gabelela maqhepina maphako e neng nyetaba ka lenyele e thotse ke jeleletse mmakgomo o duma setase menyekgolo le tapoka le tla dubathang gampineleng dithoko tsa modisa ya molemo ke